Tormod air a' Ghearra Bhuidhe. Dr Tormod Moireasdan a' Chiaphost, 1869 gu 1949. Fear a thog dealbhan, fear a sgrìobh leabhraichean agus aithnichte cuideachd mar fear dhen fheadhainn as dèidh Càirdeas Albannach nam Poilis. Seo fhèin a' Ghearra Bhuidhe. 'S ann rugadh a bha m' athair na bhalach 8 bliadhna nuair a chaidh an teaghlach a chur sìos an seo a Chiapost. Athair fear à Bhaltos, 's a mhàthair fear an Rìbh. Ann an seo a chaidh m' athair air a thogail air a' Ghearra Bhuidhe, ag obair gun aiseag, ag iasgach is slot is mòinteach. Sgoil Ghàidhlig a' bhaile air an lot againne, ach cha d' fhuair mise ach grunn mhìosan innte, agus beagan mhìosan eile bhon sgoil mu na Beurla. Obair an teaghlaich a' cur feum orm, càit an robh ùine airson sgoil? Cha d' fhuair Tormod an Seòladair mòran sgoilearachd. Dh'fheuch e gu mòr is cha do chòrd sin ris. Mu dheireadh, dh'fhàg e an eilean agus chaidh e air na poilis. Thug mi mo choisean leam aig 18 bliadhna air falbh a Ghlaschu. Mi a-riamh dèidheil air Càirdeas, bliadhnaichean air a' phoileas agus aig an aon àm tòrr rudan eile mar togail dealbhan. Chòrd an sgoil ri Tormod an Seòladair, ach cha d' fhuair e ach mìos no dhà an Sgoil Oilthigh na Loch air lotaichean na Gearra Bhuidhe. Dh'fheumadh e fhèin, sgrìobh e leabhraichean air cuspairean mar eachdraidh ionadail, ainmean-eòlas, beul-aithris agus politics. Sgrìobhadh, gu dearbh sgrìobhadh chì a h-uile sòrs, mar mhac-sgoilear. Thug mi leughadh is sgrìobhadh thugam fhìn mar dheagh làn-bhuan ùr, am Beurla 's an Gàidhlig, agus sgrìobh mi sia leabhraichean. Cha mhòr gun chreids mo shùilean gu bheil m' ainm air leabhar. Cha robh mi idir cho prosach 's a bha mi an dèidh leabhar nan nathrach. Fiù 's a' rannsachadh 's a' sgrìobhadh mu nathair, 's a bha mi san dealbh le tè làimh agam ann mo làmhan, a' tilleadh na slaodadh mo chùl mo chluasan. Bha Glaschu gu math eadar-dhealaichte bho Chiapost. Tha fios againn gun tàinig Tormod air ais an seo is gun thug e dealbhan dha muinntir a' Ghearra Bhuidhe, dealbhan brèagha. Bha e na dhealbhadair iongantach a tha a' sreathadh luach mhòr a dhealbhan sgìre Chiapost fhàgail dhuinn. Dè eile ach an camara, ron chiad chogadh. An camara fhèin 's na speucan 's an clò mòr dubh, 's na leasan beaga glainne a bha a' dol ann. Nach togadh sin dealbh air muinntir a' Ghearra Bhuidhe? Bha Tormod an Seòladair uabhasach measail air nathraichean. Dh'fhàs e ainmeil airson a chuid eòlais air nathraichean. Bhiodh e a' tilleadh dhachaigh dhan Ghearra Bhuidhe agus coiseachd a-mach gu àiteachan mar Rùm Dùnain. Ach a bheil fios agad gur e bhith a' dol dhachaigh chuairt dhan a' Ghearra Bhuidhe càil a b' fheàrr leam air an talamh? Ged a bha droch shaoghal ann air a' Ghàidheal, 's a rinn mi glè mhath riumsa fad mo bheatha anns a' phoileas, 's a rinn mi a' rannsachadh 's a' sgrìobhadh. Ach 's e dol dhachaigh chuairt mullach mo sholais, 's a' chladach 's a' mhòinteach. No nam suidhe a-staigh aig Rùm Dùnain. No nam suidhe aig Clach na Sìthichean, far an sgrìobh mi m' ainm, tha e orra fhathast. Ò, thèid a-mach air cuairt, leig a h-uile uasal. Thèid a-mach air cuairt, leig, ò, thèid. 'S bhon tha thusa deònach a cheannach no a dhòigheach, chun a' Ghearra Bhuidhe gu gnìomh.